खुरमजरी ISTV की पाव मियंग ताबिरब सिंगो नारेबम फिलिप्स न तराम लोकजरी अहनबदा मरुब पाव Mahiroi Singh Ming Chan Bada written test pangto andanaba State Advisory Council on RTE na ware flow kre Deputy Chief Minister Gaikangam na laimatak tu real da sagadaba thongi jatra hun kre amade numit humni chupna sathagadaba mari suba Children Film Festival hodokre hauji pauksing sandong na pijere Mahiroi Singh Ming Chan Bada written test pangto andanaba State Advisory Council on Right to Education ware flow kre Hiram masigi matangda ngasi Secretariat Labor Education Minister ki office ta pangthoki ba pawgi mipamamda Minister Okendrona Manipur Catholic Society gi makhada chalairiba Nirmala Vas School Little Flower School Catholic School amadi St Joseph School da handak nauna Mahiroi Ming Chanbada written test pangthokni haina toramba adu pangto andana ba State Advisory Council gi mipam amana phamlaba matungda hairiba ware fasilo kibani school sing asina su written test pangtokdana na ba appeal toki Lakadoriba Chahidagidi Council Legal Expert Amadi Supreme Court ki Khwaidigi Nova Directive Sing Adu Yanglaga RTE gi Wan Tok Chapsana Lehnanaba Sarkarna Catholic Society Amadi Students Organization Singa Tanaraga RTE Mafung Fana Chananaba Tabak Paket Ministry Fundoki Council Siga Musum Leiban Ugan Corner Kwetana Zaraga Legal Experts in Tana Zaraga to the Supreme Court ki latest directive kai legi Chitana Zaraga Hoji Delhi de Subusi akan the case Machathari, Delhi Catholic School da admission to William Matansi, not only our state, Smanakun appeal to Zeri to the Lakada which he did. Ati Chap Chaba one talk to Lehenaba, the Gamenga, Ladyba, they take Catholic Society to the Ladyba, Satraki organization, Singapamba, Mampa, Singapamba, the State Council for Protection of Child Rights Key. Ladyba no work committee members in the chairperson Gatana Zaraga state that party Mapung Pana Pakan of decision of Magna Makata na Fondo Kibda private school sing da Manipur Sarkana Miyang Changba Darkar Oire Haiba Wapamasi Hakchinna Lawi UPS Sarkana Mangjil Thana Yumpam Oiraga Leva Kasigi Education Bu Chakon Naba Sam Kiba Ek Asibu Ikai Kumnabiu Manipur Sarkana Su Oja Singi Rationalization Gi Tabak Pakalapada Miyamna Sogatpiu Corruption Free Oibe Education Department Ama Oina Naba Punna Wana Minister Habu Wafam Minister Okendrona Fondoki Lana Pracharasi, Peshapi, what do having a Masi Manipur Miyam the Lobi Lulu Education Department Anobam Bama Purakani Manipur Education System the Om Purakani have said with Nasi Sulepi, Lep Sulagi, the Sulepini the Nakwagi Migi Prasada Hazabidan I am the corruption free waiver state of corruption free waiver education department of Miyam view anything any information Kanagumana department giving Musinero, Egiming Musinero, the Kanagu Musin the Birasu, Hardekun Tamzakiva, the email the Haubiro, and the Kali Regadi, Manaka police station of how to report to Viraga, or to Chapchava than the Navakuranto Shi. And if Miyam the Education Department from Zakiva Pandam, Karakai Quay Tabata on Topanam Zere, the Lakadeva years to come, Kayamanus when a Tamzaki Wapam, when Hadoki Wapam, not the Bonazari have a solution, see Mediadi, whenever you put on Javasilo Zerega. Thank you. Manipur ki Deputy Chief Minister Gakangamna, Tamelong District Toksangda, Lematak Turel, the Saga the Balematak Tongi Zetra, Nasi Hunkre. Nasi Toramadu, the Works Minister Dr. K.S. Ratun Kumar, Chief Secretary D.S. Punia, Commissioner Power Rajesh Agarwal, PWD Chief Engineer Lokendro Yauna, Myokiana Serbiaki. Deputy Chief Minister Gakangam na Fondo Kibda, Loktak Downstream Project Asina, State Asida Chauna Kanava Pibangam Lagane, NSPC na Fakir Liba Project Asina, Megawatt Humpu Taruputopa, Ngam Lagane, Irang Hydro Project na Megawatt Humpu, Puna Megawatt Chama Kuntaruputokna State Asigi Maigi Awat Pakaramakai Kopangam Lagane Hake. Project Asi, Loisin Bangamnaba Sarkar, Madi NSPC na Yamnakan Honore. Ngasi Jatra Huliba Tuangasi, Loisina Nabahonabada and Security Pina Nabatabak Packet Kani Hake, Masida Praza Singi, Atobomateng Sang have Wapamsu, Deputy Chief Minister na Fondoki. That's why Manipur, Padapulamaki, Maruina, the Namasila Padapulamaki, Mangi Mang, Pamiba, Objective Pulamako, Nasi, Mami Tare, Masipana, Panabada, on top of one Honaki, Isam Samana, Panati, had a Tanzari, Mayamasu, Shortan, Nato view, must take the title of Mapum Pava, or Amato, the Messina. Kanabase, Sunagi,
Landa mesti dari betul betul mentar Manipuri populasi pun mukta mesti main pizza is a kind of pizza for the village. It's not totally for the benefits of the local people. Chief Secretary DS Punyana Sarkar na paikat liba thabak thorong kaya asi praja singna mateng pangbiu haiki. Works Minister Dr. K.H. Ratan Kumar na thongasina Loktak Downstream Project ta chauna kanaba pigani. Tokpul dagi barrage site Faubagi lambi semba chada markadra loisilakle. Masigidamak SPA gi makada lupa kro tara earmark tokrabani. Rengpang dagi irang amadi Bishnupur dagi nungba Faubagi lambi semna naba NEC gi makada lupa kro chama niputare dasmik kumudra matoi sanction torakle. ADB project ki makada phase 1 gi wena Tupul dagi Bishnupur amadi Thawal dagi Kasong Pulen gi wena phase 2 gi lambi asi semna naba puna lupa kro Jani sanction torakle matamda tender toragan have wapam su works minister na phongdoki. Okay, lemeta asiboba various side asi yoboba uda Tupul lagi akoi contractors singna yam thawai yauna akoi honabi namakoi da akoi nasu masi quality control fazana taunana ba akoi kanna engineer singi through da akoi instructions su kanna piri anamaru ina uje kan nasi ke kuna thongi masigi jafra hunjari ba masi koi atuba matamda koi losinana bage panam thami akoi marakta apan ba ayet pa piri dragadi akoi khatar paugi manungda losinana bage koi panam thamjari Mathang Sahidagi Angangi Film Sing District Kudimakta Yanganan Bohonari Haina Manipur Sarkar gi Art and Culture gi Commissioner R.K. Nimaina Numit Humni Chumna Satagadaba Mari Suba Children Film Festival Hogdopagi Thoramda Fongdokrai MFDC na Children Film Society of India ga punna sinduna MFDC da pangthoki ba Thoramadu da Art and Culture gi Commissioner R.K. Nimai Film Critic R.K. Vidu MFDC ki Managing Director Dr. K. Sobita Amadi Children Film Society of India ki Distribution Officer Dinesh Negina Thaurammapu ena saruyaki Animation Film yauna Mapaldagi Film Taruk Amadi Manipur gi Film ama punna Film Taret Festival asida utkani hogdokpagi thoramda film gi lamda thabak toriba miyoi sing yauna mahiro kyana saruyaki MFDC ki Managing Director Dr. K. Sobita na Children Film Society of India na mateng pangdana MFDC na My Fakna Festival si pangtok pangam libani Thauram gi chief guest oikiba Dr. R.K. Nimaina Angang sing da kana gadaba film sing asi yangana naba MFDC na honabani Festival si Imphal datana tana kaksing moirang na sing mamapam sing dasu film sing asi unanaba honari Matung da lakadaba festival sing da district sing da hongduna angang sing bu yangana naba honari haiki When a kitang innovation to was in a hanging up with Lampa, Takti, when a kitang Sacharaga, kaksing moirang sidasu koi film si jana bagi thorang lu tau zabani koi mathangi lai ba jahi sing sadana koi na rei district sing da so koi chana ba to tum koi hoda jagi haidara koi na khanjari daga koi gi chhatra thabi rei ba school sing si koi na koi sinja langjari ba tarap ta gi ti aina thagar ko to phone ruk jari Tungda Aribam Syam Sarmana direction piba Pari have a film utki Masagi Pitorpa Gundana Talaba Chahi Nauriba Angak Panupa Macha Ama Putopina Nabalaitabagi Miyamna Kambidana Leramba ISTV News na Tenere Hiramas the reporter ma Masagi Chahi Manga Makaida Ngariba Ishrat Ali Impal West District Manung Chanba Uchiwa Wangmal Dagi MD Abdul Salam na Popune Hauji Uchiwa da Leba School Lamada Nursery class Tamli Ishrat Ali Nasari Idinda Pigliba Nupa Masa Asi Lepa Herpa Matamdagi Hona Makong Makut Tektok Tekchin Toinat Sanabadagi Lekagi Myoshina Aswaiba Amalere Haibadagi Apopa Abdulna Langtabana Leba Orthopedics ki Doctor Ibom Sada Puduna Layang Lubada Doctor na Karisutoro Aswaiba Yog de Haibagaloina na Ayangman Handoraki Hari Pamba Kaka Herapoi Taransida Yam the Pek on by Amtoba Lekagi Hanna Masih gumba bera la kadra doctor tang tapu na lantaban ji doctor ibom ta dai pubni daga tiket ka el pasam sama da yang ngai si masa ngam da bai pro pana te thep pana bu si am tawi ai da le pakha ka so hai
अदो हाइब कांदा करिनो द तवना यादरे थेमेना थेमगा तवहनबदे अस मसुम बांगांसना तमें तौसे आई पोकदे उद्री हरगा मान विटामिन अनि बिरे चाम दुम सले अदो करिम तवरो मासे सुम चाब थकपा संगोम लगोम खरा पिसक पिसक तवना हाय पिकनिंगाइदगी होना नुपा मचा असि मचा मौ थेक्टोक थेसिन सानरपना ngasidi kanana su tamiba yaudana makhal kya gi gymnastics amadi acrobatics ki posing utpangamle nate isana dum haile masida natna hakchang mathang kha olga khunna chatpa longhun chebunna chingba exercising ningthina pangthokpangamle tapi tamiba oja yaudana masa mathanta haijarapwa nupa macha ase lekai gi amadi thangnaba khulsingi lai harawna chingba thorom singda so utpada lupa lising kunthra rom tan mangam kre hairi masigi lairta yawa hakchang sajal gi posing yengduna numit khudingi yahaurakpada amadi numidang tumlamdai da phamungda onuna practice tawi haina macha hum thakpada awaba polum puraba apokpa lomi abdulna handakta ISTV news da phongdor khibaga loinana tungkoina machana apama lambida sana ninga haiba wafam su thamlaki mane yamsu makon masigi lairta mana satpa khaga herpaisida masigi lairta saita ekpodo adu man phaktoga room da tawba masan adumba mayamam ai thena hai adu man jahurakpa matam sisida masagi hainabi ona adum khar on bu khot batawe phamung dei kum thakpaga duga chak char ga nundang tumba sang ko ai ga dum tumme ba tumba sang ko phamung sida on thunang tung on thok me tum ani mai Pithorpagi gunna thalaba nupa macha ase ningthina semirabadi gymnastic amadi acrobatics na singba masana singda Manipur gi nantana India gi mingchat purapada ngangingai oiroidori lairil asugi mangal ningthina phangdraba apokpa mapadi masana apamba masana da mapung phana sana ninglabasu leita lairigi masha amadi lambi tipam khangdabana phumangna na lehore ase masana tawriba mawong sida sabjana kana dum man sanariba gymnastics sida mapung phana tamhandena da khani Hiramasi matangda Sai Regional Center Impal State ki Youth Affairs and Sports Department amadi Marine Sports Association na miyang changduna semgat haningbagi apamba lamdumdagi miyamna phongdok na hore yama morang themgaloina na pawdamjari Richaranjan Uchiwa Impal Haukiba January gi tang 13 da Tulel Airport Impal dagi SIU gi o sina luchingba team amana fagat kiba masing yamlaba drug nge asengba mapu putho SIU amukana hingalalo SIU gi hanagi OC Ranjit Transport Order ko amadi thaudogasigi matangda independent body amana inquiry to holo drug carbar to wasing ain gi oiba cherak piu haina tongan balup kiana sangsilaki ba khongjing ni makha chatar poina ngasishu Langdum Women's Welfare Association amadi kada Langdum unit na sinduna Langdum da wakat mipum chatakre drug sing adugi matangda sarkar na tumina lesingano mara laiba mioi sing matik chab cherak piu haiba wai sing placard sing deiki Sakang daba mioi ahumna hopsan tangkul koba jahi nipuma palom suraba mioema masagi mayumakta da nongmaina kaptun halamle tawdosi ngase yopung 8 minute kulum ta matamda Yaripok police station gi manung chanba hotel village da thokibane tawdogodu da ma ki loinabi maying su soki tawdosi gi matang da police na case ama lokot ki bagaloina na asibakchang jenems ki mokta thamkhre Chingai Kendrogi Manung Channa Pibam Sokchina Leriba Poikulgi Awatapakaya Yangsin Kibagaloina Ahumaka Purapangam Lagani Haina Chingai Kendrogi MLA Preso Simarena Fundokre Preso Simrena MLA or Padat Nungaiba Punto Oina, Ukul District Manung Sanna, Singai Kendrigi Manipur, Amasung Myanmar Taina Bada, or Bakul Oina Ladyba, Poi Kulataram, Okpagitrom Pantokre, Kolgimio Kiana Surgakiba Torom Atu MLA Preso Simre the Kudol Podcast of Piduna, Ikai Kundabus Utki, Magna Hakibada, Poi Village, Sangpom the Ladyba, Salo Turelda, Gari Serpa Yaba, Tong, Amata later Badagi, Nongzu Pantamatam the Awana Kia Ladybaski Kohanabaki Pandam, Turel Asimatata Bailey Bricks Amasanaba, work program the Hafsile. Kul asida class 6 tagina class 8 fawbagi nupi misa singdagi lemno mahi tambigadaba Kasturba Gandhi Bal Vidyalaya center su ama poida hanganaba ayaba leire sahi isgi March hadagi session hauragani masi school buildings hadrabasu awaiba kada hanwagi oina sinagadabana mafum aduda MLA na chatuna yingsilamki magna makataraduna poi junior high school gi thakta aduga poi primary school asina junior high school gi thakta onkhatnabasu education minister da kana taknari Now, my yum, she get to Halaga, see the Luna, boy, the
resident when class 6 to 8 power, class 6 to 8 power school free of education big double. Jadi kita aku yang kira tu school ni semua resident moi like kamu ni doa. Room si kan inspector ni. Manipur Sarkarnasu manung hunjana leiba mafamsingda miyambu thawaidaba karisu leite haraduna sakot tharangi thabakya leptana paikhalakli haina phongdokhi MLN singai dagi poi fawba punna kilometer 30 thoirom sangba lambi aduga poi dagi huisu khul fawbagi lambi gi filmsu yengsilamki maduda PMGSY phase 6 amasung 7 gi makhada lambi semli adubu lambi si pakpagi sangwatpana mafam khara yawiba amadi uku hapkadaba mafamsingda uku hapnandaba thengnabada penda phongdokhi loinana hiramasi matangda mari linaba department Pau Pirga, Sangat and Honorgani Haiki, Masina Mafumfana talk to Ontorok Bamatam the Poi Villas Asisu, Homokradi Sodan Lak Pakam Lagani Habi Tazabas Fundoki, Emelegi concert adu the Equi during the National Highway 150 Lambi, paring the Takiba Black Topping Adu, Sirui Amasung Lamdang Kul, Anigi Marakta, Mafum Kiada, Pakapa Yaromadagi, Amukhana Senzinanaba, 25 BRTF officials in the quality lane at Hoksunanaba Poktak Film Key. ISTV Pawgadamak Ranjan Ningomam, ISTV News, Boy. Lakliva February gi tang konifan fabugi manungda Social Welfare Department gi makada Disabled singi tonganba Commissioner ama haptrabadi makal kaya gi khongjeng sing sanction gani haina All Manipur United Disabled Organization amudona phongdokrai ngasi pangthokiba pawgi mipam amada organization asigi chairman Tongbram Romeo na phongdokibada Disabled singi chakut thorang sing pakan anabagi damakta state ki assembly da warep lokrabasu ngasi pawo warep sing adu thabakoina onthok tabadana tha ohum gi manung da hapkani haiba commissioner haptabasi pende phongdoki February gi tang konifan fawgi manung da tongan ba commissioner haptaba tarbadi makal kya gi khongjeng sangsin gani amromda handakta state platform disabled people's organization ko lufama semba amadi amudogi chana fathap ki wangmada organization asi gi member oramba as jasopanta organization asidagi tantok la habo from Romeo na phongloki Manipur le ba disabled singi ko gi punsi standard haita living standard asi asum sotharak level sigi yam saw maram si department of social welfare gi disability cell da ko le phom thokpa commissioner ama full pejo ina leitabana room asi sothalakpani maram aduna lakleba February gi date 28 fawgi manungda ko gi department asida disabled singi commissioner ama hapidrabadi ko amutona makal makha kya gi khungjan changsalakani haina piltokjari lakadoriba bathang lakpa mifam ko assembly mifam da disabled singi oiba tonganba policy ama thopiduna khana nenabidrabadi adugumba mifam adugi makha tarpada ko all Manipur gi oina ko NGO singi forum amudona ko makal makha kya gi khungjan changsinduna disabled singi oiba tonganba policy assembly oiba kolausi ko lawjagani haina su ajari amudo dagi tathokni haina asigi ko executive na warep lore adugo loina Sri S sobodana luchinaga semliba apex body the state platform of disabled people's organization haiba apex body asi ekoi amudona sak khangdi haina su ekoi hajari Imphal East DC office samadi thawal gi DC office ta manirada gi official sina solar power gi kanabasing fangan krai Imphal East ki DC RK Dinesh na manirada na solar power thamdagi magi kudong cha daba kya lerambadu kokpangam le haba wafam thamke manirada na handa koi DC office ta 25 kilowatt ki solar lighting am PV basina koi hujik office ti mai mutpa khangdre thabak tawbada su yam nungaire aduga manirada basu yam thagatsari Nakalamoromda Thawal District ki DC Ranjit na solar power asigi kudong chaba fangbadagi office ki thabak thoram singpan thabatogdana paikhat pangam le haba wafam sumhak na phongdoke Koigi laiba general public Thawal gi praja sing desu hen kana pidana haidi uninterrupted power supply sa lairabni na koigi mai laktraga su sijina backup sip matam chana pidamni na koida mai laktabagi noi ta thawak le pokot du karimta koida dugi difficulties mu leitre adana tasina koigi manirada director office na koi sigumba koigi solar power plant district headquarter da sort of si yamna khoboda koigi yam chawa achievement significant achievement in thamjage aduga tungdasu koigi manirada na sigumba mayam si koigi government office singda talarga sumba mayam se mathang thambe kani haibasi hajabu leije
भारत हिदाक मना सिजनब स्टेट चिंग मनुंगदा मिजोरामना चाद हुंपुतरेट अमदी मणिपुरना चाद यांकई मरी यौरे हाइना डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेस की चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर एल स्वास्ति चरण नंगसी होटल क्लासिक द पांगथोकिबा पामिसिंगोना बामदा फोंडोक्रे महाकना मकाताना फोंडोकिबदा लिसिंग निशुबना मापन अमदी तरा फावगी मनुंगदा सर्वे रिपोर्ट ता नागालैंड की वना चाद यांकई तुरुकमदी त्रिपुरागिना चाद यांकई मंगा यौना हिदाक मना सिजनरी फिवम सिंह असि यांगलगा स्टेट सिंह असि दा हिदाक मना सिजनबगी चांग हंथननबा अवांग नोंगपोक लमदमगी ओइना लाकलिव फेब्रुआरी की तांग कुंतरेता कैंपेन फॉर टोबैको फ्री इन नॉर्थ ईस्ट असि गुवाहाटी द लॉन्च तौरगनि हाइके नमिनिनी चुपना सतगदबा कैंपेन असिदा रैली पांगथोकपगलोइना मीडिया वर्कशॉप न चिंग थौरम सिंह पांगथोकनि हारि कैंपेन असिदा अवांग नोंगपोक लमदमगी चीफ मिनिस्टर सिंह अमदी हेल्थ मिनिस्टर सिंह यावगनि हाइबो वफम फोंदोके खरा यामना कंज्यूम तौबा स्टेट्स मैम सिदा ख्वाइदगी मैक्सिमम कंज्यूम तौबा फतबरोम दाइदे ख्वाइदगी फतबा 67% मिजोराम ने अदुदगी मथंगदा किदंग हाइगलपदा नागालैंड नि 57% दुई मथंगदा त्रिपुरा नि 56% अदुगा मणिपुर गा बिहार गा से 54% नि 55 56 54 से याम पिक प डिफरेंस नि अदुगा स्टेट कोई इंडिया की एवरेज दगी मखादा लैबा स्टेट हाइदी वर्स्ट अफेक्टेड स्टेट मैम सिदा नॉर्थ ईस्ट स्टेट आयाम लोइनबक यावबदो नत सिचुएशन सी याम फतबा याम ग्रेव ओइबा सिचुएशन अनलेस याम थुना खोइना स्टेप्स मैम से लौखटलगा होनामिनद्रगदी कोई सी दी स्टैटिस्टिक्स से कोइना ओंथोकपो मतमददी असीबा अनाबा नुंगाइतबा अवाबा अदुगुम्बा वारी गाक्तनी अदुगिदी कोइना ग्लोबल हेल्थ टॉपिक सर्वे रिलीज ngasi तौजरगा मीडिया मैम होनामिनरगा ऑल सिविल सोसाइटीज पुलगा प्रोफेशनल बॉडीज पुलगा गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर सपोर्ट तौबिरगा कोई मैनेसिदगी कोई स्टेट से कलहौसी Global Adult Tobacco Survey in Manipur ngasi Rural Development and Panchayat Raj Minister Francis Ngajopan released okre Health Services amadi World Health Organization anina sinduna pangthoki bathoramadu MLA Brazabidu Health Principal Secretary Armuiba Director General of Health Services ki Chief Medical Officer Dr. L. Swasti Charan Yauna Marilena Basing Sarugaki Survey reporter sigi matungina hauzik hidak mana sizinabagi changasi nupana chada humputaruk dasmik taruk amadi nupina chada nifumatoi dasmik nifanoi maiku sizinabagi changasina punna chada kunmanga dasmik taret oiri masigi manungda nupana chada nifu dasmik ani amadi nupina chada tarmathoi dasmik mari oiri thoromaduga mari lenana Minister Francis Ngajopana hidak mana sizinabana aremada chading tawudanatana Haksang Mangan Nanaba Amadi Punsi Tension Nanbagi Maramoi Fondoke Masi Ekoi Puna Tangnaminaba Chang Habo from so Magna Makatana Fondoke. Our society in the future, because this development look far east policy is going to be a big problem for all of us. We welcome development, but then at the same time many of us would like to do a business which is profitable, which is unseen, which is illegal, which is not recommended by people. Cultural Preservation Center na Sindona Tara Mari Raksuba Maichoning Sing no Met Thoram ngasi Imphal gi Gem Hall da Pangthokre Thormadu da MLA Paunam Brojen Olympic bronze medalist boxer MC Mericom yauna ati masak na ibamyo kayana dais ta famki Thorumgi sarukama oina leikidraba maicho kiyagi photo da miyamna leishu katuni kai kumna ba utke Makatana Manipur ki tongan ba Purup Singi Alorba Miyoi Kaya organization ki Maikadigi Saishu Amadi Kudol Potna Chingba Pidune Kai Kumnake Thoromadu da Wangang Kibasina Ngasigi Mirolna Maichok Singna Takpi Tambiramaka Ningtina Tijin Komjinduna Apaba Amadi Fatavasingadu Kangdok Laga Honanawa Darkar Oi Hake Chief Guest Oi Kiba Paunam Rosena Asiguma Thoramasi Toina Fangtoktuna Inkalakliba Naha Singda Chanabi Amadi Ate Hiram Kiyagi Matangda Kangan Matokta have wafam Pongdoki Sarkar amadi tongan ba mafam singda lairiba club organization singna achumba haibadu karino khangminna bagaloinana punna thengamina bagi darkar oi haire karigumba thabak ama paikatpa matamda asigumba khongjang asida yumpam oirabadi karigidamakta thabukadu mai pak pangamloidoibano haina MLA RK anana phondokre wafam sing asi youth council manipur na kon ba mafam singda laiba sana khonaba amadi mahima singi lamda makong matang tarklaba singda khudol pot piduna ikai khumnaba utpagi thoram da makna haikibne thoramadu da Imphal West ki upadaksa NG.SANJOY amadi
YCM gi President K Manoranjan Su Sargyaki punna mahiroi amadi sanaroi kuntra da ikai kumna botki tormadu da wangang kibasingna sana konaba amadi mai masing ani si tuna chamina duna afawa samajama purakna ba hona ningi haiki MLA RK Anana Sarkar na su praja singi apamba mayak sengna khangba mathoktai Laivaki issue kaya da club organization kaya gi apunba apex body kaya mapangal sontarak badagi iho kaya da on balakle Kongjang kaya da hen na mapangal kangkan naba maira paibi club amadi sarkar gi marakta achumba karino haibdu khangdo annaba darkar oi haibo pam phongdoki Laivaki major issues side lai me am se dai se yamna my own people number yamna focus to ba ali title ina thamuk to ba adugi results so dum ya da people number se asi Manipur ki tuan club mayam sing sigi passenger pa de ki tuan mera pai bi mayam sing passenger ko ki strength se sina my own chunda lai sing si kap pa ya roi do bi am historic we ba ko kong thang am ne ngona phauji Sora Madrasa Husainiya gi kuntra mangarak suba jalsa conference Sora Madrasa da pangthokrai thormadu da UP gi Youth Congress ki secretary Dr. Sahid Nasi Chairman Anwar Saha Parliamentary Secretary Amin Saha MLA Y Surchandra Amadi Atai Miyukiasu Sarugyaki Lamdamadugi Maulubi Kiasu Sarugyaki Batoramadda Wanganki Basina Manipur da Madrasa gi Hen na Kongjang Kankatuna Maimasing Tambagi Lambida Kumang Chokshin Hanan Bahonan Ngaba Wafam Pongdoki Jefen Seri Project Makada Anba Phes gi Faket Kiba Lupa Crore Lising Machamanga gi Tapak Thoram Singasi Chada Manga the Gihena Mai Pak Pangam Drehana Project Asigi Makada Farm Operational Unit Kari Yangsin Bachat Pada Chamna Fongdokre Lising and Supna Mari Mangada Audokiba Central Government ki Fund Sungaw Yogdana Jefen Sarkana Lupa Crore Lising Mari Chamapan Marpudramapan Fir Kibani Hari Anba Phes given packet Kiba Tabak Singadu Chada Marpudramanga di Fellow Farm Singasi Sasan Loisinba Amadi Mi Lesinba Kya Tangnare Farm Operational Unit Hangba Matamda Minister Amadi MLA Singi Fresher Tabak Tobudagi Project Asi Mafung Fana Mai Paktabani Haina Ichamgi President Boyna Pongdoki Thamoi Sengna Sarkar na Tabak Tobdrabadi Project Asi Seliamna Thadarak Labasu Mai Pakbangam Lehabo from Pongdoki Japan Manipur Lakum Matamda Yamna Harauna Nuaina Manipur ki prajasing da koina khudwal amkhak tambiram do ngasi de kon mapung phare haiba yana bi da makta mamang da 195% fail oi kheba project sing je state government na kamaina to bidoi no makho je mutha tawribra aduga anugo semgat pade su makhoi dangna muk tawgida borgadi honorable minister na sembi de hena fagani aduna leiba honorable minister ki government ki machinery sing na hena pukchen sengmog loina na lakadarba anirak suba phase gi wena Kuigi some crore lakadar stedi Manipur se India the Lupam Laudrakasu Himba Yabagi film the Layama Manipur se Amutang Maduki film the Japan and English Tungan you hide honorable minister da some Persena I some Persela Moina Phil Tokjeri Sinmi Singi Kusupman Piu Harubda Super Nupiama Puri Haibdagi Infal Airport Authority gi contractor Kangjam Nilbe Ngasi Amok Hanna Chief Judicial Lamfel da Putokre Mak Putorpa Matam da Sinmi Singna Nupi da Kutaba contractor Atubada Dandi Piu Infal Airport Namaki contract Kakadabani Haidana Court ki Mamang da Wakat Mipam Chataki Wakat Mipam Aduda Sarugyaki Vinupiamana Maralaiba Mio Dandi Piu Haiba Wapam Pongdoki Pienda ba ko pongdok jari jana masi khamjari ba aduna atuba matamda mari lena ba authority na mahakun nupi phubagi danti pibiyo na wakasari Kari Kudimak Valid Insurance Certificate Yaunanaba Infal West District Transport Officer na Kangalakle Insurance Yaudaba Gari Kudimak Central Motor Vehicle Act Putoi Davani Hari Gari Mapusina Valid Insurance Yaubagalunena Gari Tabumatam the Darkar documents sing Punana Bacherolsina Makatana Kangalakle Sarkar ge added school Amo Oiriba Ramania is high school da Mahiroi Amata Laitana school Asigi headmaster na Mahiroi Chama Taramapalai Haiduna Marilinaba Jetiogi Diaida Listagatun Sarkar gi Fongam Tokpasing Kusemgi School Management Committee ga Manaraga Loktokre Haina MSF na Pamisan Fondokre MSF ki office da Pangtopa Paugi Mipam Aduda MSF ki Vice President Sarazuddin na MSF na Lyric Ningtina Tamsi Haiba Kongjang gi Sarkamoina Ticket pada Kanglakibane Handak Nauna Kankiba Ramsa Amadi SSA gi Oza Singh School Sing da Matau Ningtina Tauribra Haibadu Education Department gi Miyoi Singh na Yangsin Bio Haiba Wapam Sumagna Fangdoki Ramania High School gi headmaster na go mina pide iba satra sing de phangpam tokpa sing pibi da na magi pocket sinari ba sa
अथुब मतमदा ओजा हेडमास्टर एमजी शमशेर अली से गवर्नमेंट अथुब मतमदा एजुकेशन के मरी लेना डिपार्टमेंट असिना गवर्नमेंट एमएलए मंत्री आइतारे एजुकेशन मिनिस्टर ना अथुब मतमदा मागी मथक्ति एक्शन लौखत पिनबा मागी लेदिबा माना चाथोमिबा पैसा सिंग असे गवर्नमेंट अथुब मतमदा मियें चंगदुना मंगोंदगी रिकवर तौबिननबा एमएसएफ ना अपल तौजरी अदुदा मागी लेरमिबा मतिक चाब दंदी दो गवर्नमेंट सिर बीबीननबा एमएसएफ ना अपील तौजरी छात्र सुबलै लेतबि स्कूल अमद छात्र चामग त्रामापल लेना थागलमिसे मसी एजुकेशन के मरी लेना डिपार्टमेंट हाइतारे समना का जेडीओ याई सिंग मागी लोकल दुगी लेदिबा सिंग असे अचौब एजेंसी अमा मागा खुसमनरगा कुरान सेंदाल लंबिगी अचौब एजेंसी अमु ओइरबरा हाइबसे एमएसएफ ना हंजनी एजुकेशन डिपार्टमेंट हंजनी मसीदे एजुकेशन डिपार्टमेंट अथु मतम दे सेमदोक्त्रगदी एमएसएफ ना ओजासी की मदद आइन होइबा मतेंग लौरकांदा करी तौबा याबा आरटीए की मखादे करी लेबा छात्र की फुटबम तोपसिंग जी फंगंदबगी मंगोंदे करी तौबा याबा गे आइबसे लीगल एक्शन लौरना एमएसएफ ना सेम थाबा लौते प्राइवेट स्कूल खरना मणिपुर सरकार की रिकॉग्नाइज तौदना महिरोई सिंग लौसिंदुना स्कूल चलाइबा क्या थेंगनरे हाइना देसामना फुंदोरक्ले मसिगी मतंगदा ngasi देसाम की ऑफिसता पांगथोकिबा पॉमिसिंग उनबा मदा प्राइवेट स्कूल खरदा मणिपुर सरकारना रिकॉग्नाइज तौरे हाइदुना साइन बोर्ड थारगा स्कूल चलाइरंबा थेंगनबनी हाइना देसाम की सेक्रेटरी जनरल थोइथोइना फुंदोकी सेबम लेकाइदा लैबा उसूस स्कूल अमदी खबैसोइदा लैबा नॉर्थ ईस्टर्न इंग्लिश स्कूल असिगी गेट सरकारना रिकॉग्नाइज तौरे हाइना थेटलगा महिरोई सिंग तमलंबा थेंगरे खुराई चाइरेन थोंगकोंग लैबा एनजी मनी सीनियर सेकेंडरी स्कूल असिसु सीबीएसई न्यू दिल्ली ना एफिलेट तौई हाइना स्कूल असि चलाइरे नोमैबुंग लैबा सेंट पॉल इंग्लिश स्कूल टॉप खोनाखोंग लैबा बाल विकास केंद्र स्कूल अमदी एल्बर्ट इंग्लिश स्कूल हाइबा स्कूल सिंग असिदा क्लास 1 दगी 6 फाउबा हांग याबगी अयाबा पीरबसु स्कूल असिना क्लास 9 अमदी 10 गी महिरोई सिंग लोक्सिंदुना स्कूल सिंग असी चलाइरे असिगुंबा स्कूल सिंग असिगी मतकता मणिपुर सरकार ने एक्शन लौगदबनी हाइबा वाफम थोइथोइना फुंदोकी वांदगी नाइपो रिकॉग्नाइज तौबो अदु खतंग हाइबा छात्र दो लौबिनबा अरुगा मखा ताबा 9 10 दो लौबिदनबा मतुम तंगा अपील तौके अरुगा अखोइना हंजन जो हाइबा करिगुंबा अखोइना मखा तान इंस्पेक्शन लापो मतमदा करिगुंबा रिकॉग्नाइज तौबन बिगनुना हंजन हाइरा फाउबदा करिगुंबा मखा तान रिकॉग्नाइज तौबा अदुगुंबा स्कूल लेरमगदी थेंगनरगदी हाइरिबिजिंग दो हाइरिबा माइक एफ्लेशन तो कक्नना बिदमता अखोइ मणिपुर गवर्नमेंट दा अमदी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी अमदी काउंसिल ऑफ सेकेंडरी दा काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी दा हाइरगनी अरुगा हाइरिबा बोर्ड अमदी काउंसिल नजु नियम वांगदा एफ्लेट तोहलमिबा नियम ने यादबा दुम तोहलमिबा अखोइ महिरिसिंग सिंग एफ्लेशन कक्कदमने हाइबो फुंदुमा देसामनी साइडगी थमसेगी इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडो अमदी तरतरुक सुबा असम राइफल्स के अपुनबा कांगू अमना हौकिबा तांग कुमापन की अयुक्ता कैबी अवांग लेकाइदगी फाइ हाइबा खुराइजम कुंजेश्वरी एलियस इवेंट चाही कुंट्रामरी अपोप शामू अमदी मंगोंदगी फाइ हाइबा AK-47 के मरु तरतरुक अमदी चाइनीज हैंड ग्रेनेड का कोनाना फाइ हाइबा सी प्रीपाक प्रोगा करिगुंबा हिरम अमतदा मरी लेनेदे हाइना आइने थिंक्रबा प्रीपाक प्रो की सेने पब्लिसिटी ऑफिसर बोबी मंगाना थादोरबा चेरोल अमना खंगलकली ngasi numidang wairam khuyatong da leiba LIC office meyada Indian Youth Congress ki karmi amana Honda Activa ama huran gi toromadagi staff singna faduna CTPS da khusinakre pharbamyoi adudi MD Abdul Kalam chei kunmathoi apokpa MD Iboton Lilong usoi pokpi dagini Abdul Kalam na LIC office complex manung da changlatuna Honda Activa ama hura laga punana bahut tawringa da LIC gi chokidar na thengnar padigi Abdul Kalam adu mafam adu thadokna chenki tungda staff singna tanaduna PWD office mamang dagi mahapo faki mahaki masada Indian Youth Congress na issue toba I-card ama fangke faraba Abdul Kalam CTPS ta kusinakre LIC gi staff amana phungdorpada office sida gari masing tingamdana mangkre mafam asida gari huranpam oirabani haiba wafam phungdorke Doordarshan Kendra Imphal na putokpa Healthy India program ga mari lenana calendar ama ngasi DDK Imphal gi office ta release tawkre thoromaduda Health and Family Welfare Government of India gi Regional Director Dr. L. Asananda Yauna DDK gi marueba myoikya susaryaki afaba khunai ama sembada haksang fana leiba changi haina Dr. L. Asanandana phungdoki
Iboyama sumang lila sangle le chatariba mapal suba sumang lila ningtham kumai lising ni shubna taran thoi dangasi sana lebak narchom artist ki I mari utkre lila si maipak sana haurung bomna ibani aduga Proflo Chandrana direction pibani hayeng narol khongtang artist association gi nungsibagi damak utkani Hanagi Minister Oiramba Professor Gangmai Kamai ngasi BJP Manipur da yaukre BJP gi office ta pangthokpa achamba thoramamada party gi president Thonojam Chawuna ayaba pikre mapu BJP Manipur Pradesh ki executive member oinasu nominate tawkre hari lamdam asigi leiriba nat ki oiba yellow jagoi makal kyabu masak thongna thamnana ba amadi haugalak liba narul singbu nat ki oiba jagoi sing mayak sangna khangana nambagi pandamda lamdam asida leiriba saknairaba jagoi gi oza sing amadi ukal gi thongwi singa punna phaminaduna kupna khanane nabagi mipam pangthokre haina ukalna thador ko cherol amada hari cherol asina yellow jagoi singbu yokat mina chaibo phomsu phongdorkle Chahi Kuntraum Doirom Suraba Ayakpam Hitler Maite Koba Lamboi Konang Kong Dagi Mioyama Chatkibatang Kunmapan gi Ayukta Mayumdagi Tokibadagi Mafum Kangdan Mankre Hari Magna Tokimatamda Honda Dager registration number MN01Z 9926 asi Tonglaga Chatki Hari Mioyasi Putmanga Inchi Teruk Wangi Mamai Shangi Kulei Kuchuni Magna Tokimatamda cream color gi Kongrau amadi grey color gi jacket ama litki masigi matang da maki apokpana lampel police ta wakat kre hari amarom da chahi kunipan lom surabi lambui khonang khong chorus lerak tagi mauna ama satki batang kumapanda mayum dagi thoki badagi mapam khangdana mangkre hari bi mauna adudi khosnam ongbi seli alias pp kawi hari mak na mayum dagi thoki matamda angang ba fi ama inki ango ba machugi jersey ama litki check set pa fane ka ama set ki hari phut manga inchi ohmlom wangi mamai koidanai kuchu ngawi masam mui amadi sangi nupi asi mangki bagi matang da maki mapuroiba khosnam papitrana lampel police ta wakat kare kanagum singna hairiba nupi asi thengna birabadi manang nakpa police station natragana mobile number 9856564613 da pau pbu hari hauji sanabagi pau mu lawirasi Nasigi sanabgi pauda Manipur Canoeing and Kayaking Association asindana mayang Imphal gi Tagmu Water Sports Complex da chatariba Kolumdoilak Suba National Canoe Sprint Championship king hasi sanaki ba tongan ba event singda mai pakraba singa dudi C2 Women's 200 meters ta Kerala na anu position Madhya Pradesh na nisuba position aduga UP na homsuba position takre Manipur na mga suba position take K2 Sub Junior Girls da Madhya Pradesh na anba position Manipur na ani suba position aduga UP na ahum suba position take K2 Women's da Madhya Pradesh na anba position Kerala na ani suba position aduga Andaman and Nicobar na ahum suba position take C4 Men's da SSCB na anba position Madhya Pradesh na ani suba aduga Kerala na ahum suba position loke C4 Sub Junior Boys da Uttarakhand Ahanba position Madhya Pradesh na ani suba position aduga Kerala na suba position Manipur na mari suba position taki K4 Sub Junior Girls ta Manipur na ahanba position Madhya Pradesh na ani suba position aduga Assam na suba position loke C1 Women's ta Kerala na ahanba Madhya Pradesh na ani suba aduga Manipur na suba taki K1 Men's ta SSCB na ahanba position Manipur na ani suba position aduga Delhi na suba position loke K1 Sub Junior Girls da Andhra Pradesh na anba position aduga Manipur na ani suba position C1 Sub Junior Boys da Manipur na anba ICR lamfel patak phangba pawgi matungina ngasigi khwaidigi saba degree Celsius kunithoi dasmik mari khwaidigi ingba degree Celsius mari dasmik manga nungchit yawbi singmanel gi chang ayukta sada marifu mapan nungtil dana chada kuntra nong chukide hauzik aroib da mariba paw amuna pijare Mahiroi Singh Ming Chanbada written test Pangton Danaba State Advisory Council on RT na Warif Laukre. Deputy Chief Minister Gakangamna Lemetak to Relda Saga the Batongi Jatra Hunkre. Amadi, Numidumi Chupna Sataka the Bamari Suba Children Film Festival Hudokre.
kasigone de ISTV ne pijaba pawmatang asilo jere ming tabil ba kudimu pa mukana kurumjare